banyak guys. Dia menempel saya aja. Wow, burung walit. Terlalu banyak burung walit. Ini pakai sound handphone saja. Oh, banyak datang. Banyak datang burung walit. Sound handphone. Tapi sayang tidak ada rumahnya. Wow, banyak kan? Petang-petang, santai-santai. Wah, datang lagi dong. Turun dong. Turun sana hutan. Dia orang tagap. Mana sudah itu? Datang dua orang. Wah, tidak sudah, hilang sudah. Mana sudah itu? Oh, ada satu lagi sana. Oh, dong pergi sana. Isi tampak orang. Cok, sensitif video. Saya stream aja. Nih, petangnya. Oh, misi memanggil burung walit. Banyak tapi tidak rumah. Wih, banyak kok tuh nah. Ini pun ada guys. Burung walit.
banyak. Oh, Datang aja. oh. Inilah kita punya bos Walit. Ada bus Walit. Banyak. Pandai kata ya? Masih berdatangan. Sudah tangan ini. Saya sembunyi lagi satu kali. Tapi anu ba? Nih guys, guna handphone saja guys. Hidup bah, gila eh. Udah rumah sini lagi mati lah kayak gitu. Gila lah. Cuh. Oh, banyak. Ini baru aja. Mantap ini burung walit ini. Banyak ya? Tidak lagi berapa nampak terlampau anu. Oh, ini banyak. Oh, berdatangan dia guys. Nah. Nah, kan datang serang sini. Oh, di kepala sudah guys. Bulit tahan. Itu dia paling happy dia banyak. Itu bukan tanah Asia. Kalau tanah Asia sudah saya bikin. Nah guys, ke muncak dia guys. Wow, banyak atas kepala saja guys. Nah, atas kepala. Hmm. Rek, nampak ka Rek? Baru handphone Rek. Banyak. Waduh. Banyak gila. Nawan di kepala. Oh, dia mau pergi kepala sudah. Pegang kepala. Nih, pakai handphone saja, guys. Tapi yang datang tengok. Tuh, nah paling banyak. Banyak kok. Rek, Ya. dengar tuh Rek. Cukup aja. Oh, Kita tinggal balik. yang banyak tuh.